erste Lied heute Abend ist eine Reise durch ganz Schottland. Es heißt The Berry Fields of Blair. Blair hat nichts mit dem ehemaligen britischen Premierminister zu tun, sondern ist eine Abkürzung von der Stadt Blairgowrie in Perthshire. Und wer glaubt, Blairgowrie war berühmt und ist heute immer noch für seine Erdbeeren und Himbeeren, Strawberries und the Raspberries, abgekürzt, the Straws and the Ras. Und für nicht so lange her, vor 30, 40 Jahren, war es unüblich, dass man Urlaub hat. Und wenn man einen Urlaub hatte, das war oft die erste Woche im August in den Fabriken oder Mills oder Bergwerke, dann hatten die Leute kein Urlaub mehr. Also in Schottland gingen viel in diese Bärenfelder und haben da ein arbeitendes Urlaub verbracht, wo sie die Bären gepflückt haben und abends gesungen und gegessen. Allgemein Spaß gehabt. Und die kamen von überall in Schottland, von den Inseln Westen und Norden, sogar Millworkers von Dundee, where Simon comes from, das war die Jutmühlen da. Die hatten viele in Köln, weil jeder weiß, in Köln ist alles Jut. Und da waren Leute von überall. Und dann kamen sie auf diese Bärenfelder und einige mussten von morgen bis nachts arbeiten und andere hatten keine Lust und haben einfach eine schöne Zeit gehabt. Und am Ende sagt der Singer, oder die Singerin war Belle Stewart, the Queen of the Heather, dass es viel hartes Arbeit, Knochenarbeit war, aber am Ende war sie froh, dass jemand sie dieses Ort empfohlen hat. The Berry Fields of Blair. When the berry fields come round each year, there's population swelling, and there's every kind of picker there, and every kind of dwelling. There's tum-tuts and dancing above the bivvies and the bobbies, and shelters made with tatty bags and two-goods made with devies. There's corner boys for Glasgow, kettle boilers for Loch Eye. There's miners for the pits of Fife, mill workers for Dundee. There's fisher folk for Petersheed, and tramps for everywhere, all looking for a living from the berry fields of Blair. Well, as travellers fear the western isles for Aran, Mull and Skye, for Harris, Lewis and Kyle's of Bute, they come their luck to try. From Aberdeen and Inverness, for Stornoway and Wick, they flock to Blair at the very time the straws and ras pick. Now that Sunderland's a pound of twa, and some canny earn the keep, there's somewhat picked from morn till meat, and there's some that'd rather sleep. There's some that need to pick a stair, and there's some that don't eat bread. For there's comedy and tragedy played on the fields of Blair. No, there's families picking fee one purse, and some what pick a lane, and there's men what share alike with wives who know the rain. For there's sadness and there's gladness tea, there's happy heads and sour. Oh, there's somewhat curse and somewhat bless the berry fields of Blair. Now, before I put my pen awry, there is this I would like to
travel far before you meet a kinder lot than they. For I've met with them in field of hope, and while I've the breath to spare, I'll bless the hand that led me to the berry field.